arkadaşıyla oturuyordu diz dize. Ve dudaklarından sessizce şu sözler döküldü. 3 günden beri Ali Muhammed bir lokma bile ağzına koyamadı. Gürül gürül bir ses duyuldu. Semadan bir meleğin indiğine şahit olundu. Ve Cibril şöyle dedi: arz ve sema yaratıldığı günden beri yere şimdiye kadar inmemiş ilk defa inen bir melektir ya Resulallah. Erseleniyallahu ileyk fekal efe meliken rasulen ec'aluke em abden rasula. Allah'ın selamı var ya Resulallah. Dediler ki bir hükümdar peygamber mi, yoksa Allah'ın kulu aciz, zayıf bir peygamber mi? Dostunun yüzüne baktı Allah Resulü. Karnı aç, dudakları susuzluktan kurumuş Allah Resulü, dostu Cibril'in yüzüne baktı. Tevâdâ li rabbike ya Muhammedu. Allah için başını eğebildiğin kadar eğ. Tevazu kanatlarını yerlere kadar indir ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Abden Rasûlâ. Abden Rasûlâ. Kul Allah'ın Resulü, öyle olmayı isterim. Melik olmak istemem. Müdebdeb hayat yaşamak istemem. Muhteşem hayat yaşamak istemem. O şerefle serfirazdır. Ve günde biz kaç defa söylüyoruz. O abden Rasûlâ dedi. Biz de Muhammedun abduhu ve rasuluhu diyoruz. Muhammed Allah'ın kulu ve Resuludur. Elçisidir, Hakk'a dilbestedir, iki büklümdür, inkiyat içindedir. Allah'ın kulu olma şerefiyle serfirazdır.